Hawaii, USA International, Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for a $1 Million Amazing Story 2026. Dito'y lagip di napalabas. Anyat ako nam, kina-agrikultura, di kaya't mga kurso. Natanggan ti ulong ka rin. Kahit mo ka diti maigidyat ka na kami. Siya nga papang mo, businessman, ni mamang mo, businesswoman, dagi di kakabsat mo. Puro da businessman ka da businessman. Uman. Nervyusak pa din. Sa ita, kinagrikultura. Agpakainitan ni talon, agpagigam ti pitak, kababaan nga kurso. Papa, saan yung iba nga kababaan nga kurso ti agriculture? Ti may isang agriculturist. Amo yung nga di pa lang ubingak kit mahilig ka kadagi ti masetas. Siyak ti nang papintas ti hardin tayo kit itilikod ti balay. Presko nga nateng sitsidain tayo, Papa. Saan nga pa mong gubat gatang ti katulong tayo tinateng idyat yandaan. No dikit iti garden ko. Iti mulak nga nateng itilikod. Itlog tinetib nga manok, tisit dati tibigat, nakaimimas ko layo na ko. Ken kastamat ten. Karne tinetib nga manok. Ano ba ko na, honey? Agam na sa at kumamit lang iha, or no sa nga business management, accountancy. Ma, sorry. Kapoy na ito nga kinatangkin ti olom, Karen. Awanin ti bibiyang miken ka. Bahala ka. Sikan ti mangang pangpabasa iti bagim. Saan tak nga maawatan da papa kini mama agramo maten di kiti kakabsat ko manunin. Alawan nagpaiso siyak ti mangyasyas may isasyasi ti saan nga sumurot na tumulod kadakwada. Ngem kas na ko nakitay manong naming nga mahilig ka nga agargarden mahilig ka ngagmula kina-agrikultura at datiriknak manong nini. So nga tsaka mo, napi nga santak nga maawatan, di kiti naganak kanya, kaya di kiti kakapsad ko. Iti takar nga summer, manong nini sakbay nga agbasa akton iti kolehyo. Inlawlawak manong nini iti naggarden, nagmula. In kakaadok ti tarakin ko ang ano. Kinabudno na manong nini nangupaak pa yan iti nalawa bangkag kat ditoy. Na pinagbaling ko mini farm. Ket kabayat ang nagbasbasa at manong nemi. Intultuloy ko, tinagtaraken, nagmula, ken ure no sa anak pa yung may isang agriculturist, sa anak pa nga nagraduar manong nemi te kina-agrikultura. Ngayon para kanya, may sakon nga agriculturist. Tingkay ng igan, papagayam ket may salang apaset ti pagkasalitaan ni Karen iti Lawag City. Dito iti maudi ngayon tayo pagpilian para ti panakapili ti best letter of the first week iti bulan ti Marso. Iti programa ti nga lagip ti napalabas iti Action Radio DCJ Silawag. Iti panangimatmaton ni Station Manager Attorney Nick Malasig the second apangabakan nyo iti adu nga premyo pabagayam. Okay, iti agtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for a $1 Million Amazing Story 2026, babaen kini Reynaldo Rey Fiesta iti Honolulu, Hawaii. Ni manong yu anemi na to, Nemi Ruiz, madamdama, hindi to ituloy, nga ibasa dati ababa nga lagip tinapalabas, ni pagayam tayo nga Karen Tilawag City, nga pinauluan tayo iti kurso. Apay na babaka dito nga kurso ti agriculture. Sino tagmulmula ti pagay. Pagkapon di baga sang kadi nga ti agriculture. Pagkapon di kita karne, ang kadi nga di kita agtartarakan. Pagkapon kada kita nateng nga sila, ang kadi nga di kita agmulmula. Apay nga ibagada nga nababa kurso. Alakit padaanan yung babagayam na ito yung pagkasalitaan. Di pagayam tayong
Karen iti Lawag City nga pinulwan tayo iti kurso. Dagani madaman nga agbiboy ata paki-share, sharing is good. Tagas tamat iti aramiden kas ginapudno na kita in-share kon. In-share ko iti page nga ti manon name it tapno mabuya. Inte man dengan datoy second grand finalist tayo, datoy kinaragsak na nga nangabak ken di awis na kadagiti dundungeg. Adan may kadwa nga grand finalist iti Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2026. Congratulations kay Jimmy Borromeo iti Lawag City. Daggan tayo tiragsak ken awis ni Jimmy. Jakman mas baalang teragsak ko. Kada ito'y pakasaritaan ti biyag mi. Ket iso tinangabang. Ket da kayo adomdongeg iti da ito programa. Awisen kayo. Dahil surat yung met, dagiti napipintas, pakasaritaan yo, tadaragsak ti makabang. Naragsak ti mga bak ko, talaga naragsak ti mga bak. Tagahan na kumot pa yung nga na-share dito ko. Abi ka tahanga simrek. Simrek mo ti kunak. Tarararan, taran. Tarararan, taran. Apa hanga simrek? Ang mama ni. Sa balin sama ti share ko. Taran, tarararan. Ama ni. Sa bali. Nyamating. Gara kayo. Kita madi. Len. Okay. Kablawan tayo na kita birthday. Ito na ito yung aldaw. Gayasat. Ito magkablawan na ka dito ang aldaw. 7. Uy. Ag birthday ni Marlo Palting dito Sitio Uma. Iti Talingaan. Sitio Uma Talingaan Lawag City. Happy birthday. Tararara, madi. La. Sa bali atin share ko. Ati share mo kami ni. Ati share mo. Matiktikaw ni Manong Nimi. Pasensya kayon. Naggaputa pa kami dyan kalinisan. Ay, kagaputay lang dyan hapag. Ti Barangay 31 Lawag City. Gaputi pa nagkalinisan tayo. Sa balik na i-share ko. Ay, sa balik napindot ko. Dedimit ko, idikalman na dyan. So nga, siyensya kayo. Dadamayan. Ayan, na-share. La. Okay, gagapasat, numadama kayo nagbubuya dito ay page ni Paring Ray nga Ray Fiesta Sentenciador Award. Paki-like, paki-share, ken ag-follow kay kuma. No, kas pagarigan ta, itimat YouTube channel, ti pakangigan nyo, pakabuyaan nyo rito yung madamag ng kaidagdagan. Paki-like, paki-share, ken ag-subscribe kayo kuma iti YouTube channel ni Paring Ray nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award. Paki-share. Okay? Okay ba? Apo nagdadakkel dagiti premyo. Amuyo kani nagdadakkel dagiti premyo. Iso nga wisan na kay ngagsurat. Adaan kay kadi kita success story. Dagiti tayo nang balagyan ng pakasalitaan ni computer yo sa isa iti email address nga nemirich@yahoo.com. No saan nyo matakabailan nga isurat. Siyempre, mabalin kayo ba't nga siya aktivang interview ka na kayo? Ag-message ka lang dito page nga Ray Fiesta Sentenciador Award o Nemer Studios page. Kaya ba kayo, sir? Kayat ko iti agpa-interview ka para tilagit tinapalabas. Agasam ti 50,000 pesos ti mangabak, awaten ti grand winner. 30,000 pesos ti first runner-up, 20,000 pesos ti second runner-up, ken ti third runner-up, ken 10,000 pesos, ken may isang special award nga umawat iti 5,000 pesos. Imagine. Ituloy ang karoon nga website nga ibasa ito pagkasalitaan ni Karen nga napoluan. Kurso.
Kaslasandak nga kadkadwawon no kabalay da papaki ni mama agrama meten kadagiti kakabsat ko manong. Duwa nga babae nga padak manong nemi iti addan asawa na at tapayin na balay da ket di manong Jun nga manungek ket nakaredwar meten ken agtrabaho may samat a businessman manong nemi. Siyak nga talaga ti agriculturist. Pinapindas ko manong nemi ti inupaak nga bangkag ado ti mulak nga fruit trees nateng manong nemi ken adapay page piscage ko ije karayan manong pagtraknak iti paltat ken tilapia. No kasta nga garbesak manong nemi umay di kiti komersyante iti Lawag City Commercial Complex ng umay agdatang kadagiti mulak nga nateng. Meaning agriculture sak business woman akpay. Taglaklakwak nga ron kadagitoy. Nagtarakay nakpay ti kalding, tarakay nakpay ti baka, nagtarakay nakpay ti aludo nga manok, nagtarakay nakpay ti pato. Idada ko ng third year college manong naming ditoy nga namit ko ni Romel. Naggraduar idin ni Romel manong naming kat at the business ng catering services. Naggraduar iti HRM. Idi nagturpus akon manong nemi ison ti inalak ni Romel nga nang service iti panagpaalak nga iso manong nemi iti nagserbi ngem kami metlang ti nagparty. Nakaadado manong nemi. Nakaadado nga paala. Tadaletson baka, letson baboy, letson kalding. Ket agbilbilib manong nemi dagiti kakabagyan mi. Ngem isumit yan iti panagbilib datatang da papaki ni mama. Kaya nagiti kapsat. Ay, may gayam ti kurso ng agriculturist. Kurso oras ang ka pa nagturadwar ka naglain kang agriculturist. Siyempre kakto iti gobyerno papa. Ket siyempre kalikagom to nga siyak iti may sakit iti mapan iti taltalon. Dinaduma-duma nga ili ti probinsya ti Ilocos Norte tapno kasta ket papanggo i-buray ti laing ko kadagitay manalon. Samat din dagiti mangalak. Manong nemi nagarem ni Romel kaniyak ket idita talagang ibat patig kumetag kumbyen met kurso mi manong. Siyak ti mang supply isuna iti baboy ka manok ken dumupay manong siyak ti mang supply ken kuana iti nateng lames no kastang adda pagserbisan na. Oh, nagaram kanya, ket gapot ipatpatig ko ni Romel, ket bagay kami nga dua inaklon ko. Aging kang imbaga kang kuana nga gatangin min ti bangkag, duwan no ti farm, nga upaag. Kaagramo matan manong nemi iti turod nga asadag na, tapno di kastakat sa dieto ngayon kami patakder ti dream house. Manong nemi, no idi ket sandak nga kaskaso da papaki ni mama, kinigdi kaabsat ko ngem kadagitoy. Aslasyakon ti kapintasan ti biyak kada kami ngagkakabsat. Nagsipod, darigitay kakabsat ko nga babae manong nemi nakaasawa da kadagiti babaero. Ni manong Jun met, isumit ti babaero. Ket saan nga napintas nga naurnos ti biyak da. Ngem da kami kini Romel manong. Nakaibarakdar kami ti restaurant ken hotel. Ket siyempre iman manage na intultuloy ko trabaho iti agriculture office ket may sak karigiti supervisor ngagsursur iti na dumaduma nga ili iti probinsya ti Ilocos Norte agramo meten karigiti baybay. Dalo dagiti anak mi manong nemi ket nakananama tinaranya ka masakbayan siyempre kabat pindas ti biag mi nagbalay kita. Dito nga rin ti pakasaritak manong nemi ket thank you iti ingmo nga nang iba sakit sapi ko ma dapat na ibatik nga adal liwliwa ket pagsarmingan ti biag. To yagyaman nga pagayam mo Karen iti Lawag City. Papagayam kadagiti nagbuya ita ingkay tubuyain metlang into no alas 12:30 aging alas 2 iti programa ti nga lagip ti napalabas iti Action Radio DCJC Lawag tapno na pimpinas metlang tingkay panang dengeg at atidog ti panakai abasa na. Thank you kini Erlinda Panterosete, Mila Milyare, kadagiti nagbuya ni Janet Balcobero dita basement ti Lawag City Commercial Complex, Advanced Harbor Deck kini Rapi Balcobero into no
17. Ayan. Okay. Kahit siyempre, madamdama, handa ka mangyag gabata session mo ita. Ayan. Sorry kada kayo ha. Tahanda nakaprograma nagmalmal medical man. Ngamita ito normal palubos niya po at programa to iti medical man line. Thank you for watching. Agor ka. Tayo i-acknowledge di kita ko ha. Madamang kang kanain nga agbuy-buya kada tayo. Kas kini Rizal Kahimat iti Eva Beach, Hawaii. Roel Cadawas iti California. Ni Malin Vizcara iti Kuwait. Remedios Aguilar iti Washington State, USA. Ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. iti Hawaii. Kang kanain lang i-share dito makikita na ko. Josephine Stango ni Norlin Perdido Tamala iti Bahrain. Erlinda Panterosete iti California. Feli Caser iti Lawag City iti Tatalingaan proper. Pinadwa tayo nga nagkalinisan nagtrabaho dito hapag. Daisy Agpoon iti Cagayan, ni Ryan Tagupa iti Pasukin, Cecil Bautista, ni Erlinda Estabilio iti Hawaii, kaya amin kayo. Thank you for watching.